Halo semua, kembali lagi di Puskesmas Karangjati Balikpapan. Kali ini kita akan membahas tentang etika batuk dan bersin. Apa itu bersin? Bersin adalah bentuk pertahanan tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam hidung. Bersin merupakan udara yang keluar saat bersin dapat mencapai kecepatan 70 meter per detik atau 200 km per jam. Apa itu batuk? Batuk juga merupakan upaya pertahanan tubuh dari saluran pernapasan. Batuk adalah suatu gejala penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Bagaimana etika batuk dan bersin yang baik? Pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan lengan bagian dalam. Kedua, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu. Ketiga, jangan lupa membuang tisu di tempat sampah. Keempat, cucilah tangan Anda dengan menggunakan air mengalir dan sabun atau hand sanitizer berbasis alkohol. Kelima, gunakan masker terutama bila Anda sedang berada di keramaian atau bersama dengan orang lain. Mari cegah penularan penyakit dengan etika batuk dan bersin yang benar. Sekian dari kami, Puskesmas Karangjati Balikpapan. Terima kasih dan salam sehat.